Sidi Xaled Tazaɣart, s-iniɣ azul fell-ak. Azul d aḥmayan. Icebba ya Rebbi, tɛeddaḍ député, député neɣ député neɣ député neɣ ur ẓriɣ ara amek i s-qqaren s trumit. Yiwet tikkelt d adéputé. Ɛṭik ṣṣaḥa, ḥemmleɣ-k, ɛuzzeɣ-k. Theddreḍ-d kra n lecɣal, yeɛni, ɛnan taqbaylit, ad k-d-iniɣ chapeau, xas tameṭṭut-ik s lḥiǧab. Mais maɛlic, nniɣ-as ahat, wissen, yemken, yezmer, perhaps, waqila lɛebd-agi ad iddu, ad ikkes aẓar, neɣ ad issefhem aẓar n teqbaylit di tmurt tazzayrit. Icebba Rebbi, Xaled Tazaɣart, tessneḍ-ten akk lecɣal-agi. Bon, maɛlic. Ɛerḍeɣ-d aɛrab s axxam-iw, ẓer d acu k-ixdem, iserɣ-ik, izenz-ik, iwwi-k ar lḥebs. Même keččini iwwi-k ar lḥebs. A Xaled Tazaɣart, lehdur-agi d-qqareḍ akkagi, yeɛni, tu attaques vraiment, mačči d Ferḥat i d-attakiḍ neɣ acu, tattakiḍ iman-ik, tattakiḍ yemma-k, baba-k. Bon, tameṭṭut-ik ur tt-tattakiḍ ara, xaṭer attan s lḥiǧab, d tineslemt, d tazzayrit. Tewwim arrac ar lḥebs xaṭer d iqbayliyen. Safi, d kenwi i yettnadin la séparation. D kenwi i yeppusin Leqbayel ad xedmen aparti isem-is le MAK. Allez-y, algérianistes. Tugim tamaziɣt di lakul. Safi, d kenwi i yugin, kenwi i d-ixelqen la séparation, kenwi les séparatistes. Kan a Xaled Tazaɣart, tu vas t'adresser aux algérianistes kabyles, aux algérianistes arabes. Ad sen-tiniḍ, les algérianistes, d kenwi i yettawin ar lḥebs tilawin tiqbayliyin, jamais teḍra di ddunit, même Iṛumyen ur tt-xdimen ara. Même les Turcs ur tt-xdimen ara. Même les Byzantins ur tt-xdimen ara. Tewwḍem-d kenwi, a les algérianistes arabes, txedmem-tt. Tekksem lḥerma ɣef tmurt taqbaylit. Xaled Tazaɣart, mačči Leqbayel umi ad tiniḍ, a kenwi les séparatistes. Anwa ten-ippusin ad uɣalen d séparatistes? D lexra am keččini. D lɛibad am kečč i yeṭṭfen afus i wid i ten-ippusin ad uɣalen d séparatistes. Je suis séparatiste. Je veux pas vivre avec eux parce que tella ssebba. Ur ten-sserɣeɣ ara nekk, nutni i yi-sserɣen. Ur ten-ɛniɣ ara s ixxamen, ad sen-awiɣ arraw-nsen ar lḥebs. D nutni i yi-d-yeɛnan s axxam. Ur sen-kkiseɣ ara tameslayt-nsen. D nutni i d-iruḥen kksen-iyi tameslayt-iw. Xaled Tazaɣart, ay aqerqur, ma tfehmeḍ timsal am tigi, ad tenger yemma-k, ay yiwen rxis, ma kečči d argaz, ur tettneḥcameḍ, ur tettsetḥiḍ. Ha? La balle est dans ton camp, ay yiwen rxis. Nɛeddi n Ṛebbi-inek. Wwin-k ar lḥebs, ur tettneḥcameḍ, ur tettneḥcameḍ, ur tettḥezzibeḍ, ur tettmeslayeḍ, ur teẓriḍ acuɣer i k-wwin ar lḥebs, xaṭer kečč d aqbayli zeɛma, soi-disant. Kečč d arxis, mačči d aqbayli keččini. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Mazal ad d-ɣliɣ ɣef kra n werbaɛ nniḍen. A tazaɣart, a taɣalaṭ, a taɣyult. Ya Sidi Xaled, ay aɛrab afuḥan, ay amrabeḍ aṭḥan, ur tettneḥcameḍ ara. Au lieu ad tattakiḍ les Algérianistes i k-yesserɣayen. Nekni jamais nesserɣ abɛaḍ. Nruḥ ara nekni ar Wehran nesserɣ-iten. Nruḥ ara nekni ar Lezzayer nesserɣ-itt. Nutni ruḥen-d ar la Kabylie sserɣen-tt. Ruḥen-d ar la Kabylie wwin arrac-nneɣ ɣer lḥebs. Ruḥen-d ar la Kabylie sxeṣren-ak tilawin. Ay yiwen rxis, ay afuḥan, ay aṭeḥḥan, ma kečči d lɛebd, kečči d adéputé, a mmi-s n leḥram, iḍelli tettruḍ, ttrun warraw-ik fell-ak. Wwin-k ɣer lḥebs ass-agi, terriḍ-tt-id ɣef Iqbayliyen, d Iqbayliyen i k-ixedmen akken. D Ferḥat i k-ixedmen akken. A ddewla-agi uɣur tettekkiḍ, les Algérianistes-agi uɣur tettabaɛeḍ akka, les Kabyles algérianistes iṭeḥḥanen, inselmen ifuḥanen, uɣur terrundaḍ, i k-iwwin ɣer lḥebs. Ahat maḍi ttalin tameṭṭut-ik ur teẓriḍ ara. Ay yiwen uṭeḥḥan afuḥan. A ccmata. Ay yiwen rxis. Kečč d arxis keččini. Ad k-d-iniɣ ḥemmleɣ-k. Ḥemmleɣ-k mliḥ. Lehdur-ik di, asmi telliḍ akk d député. Finalement, ziɣen takit. Tuɣaleḍ am Yasmina lexra. Kif kif-iken akk. Yiw zzerriɛa-nwen, iḥareq ddin n Rebbi n yemma-twen. Vive la Kabylie libre indépendante. D Ilezzayriyen, d Aɛraben algérianistes. D Aɛraben algérianistes. D inselmen iqbayliyen algérianistes. I ɣ-d-iwwḍen, i ɣ-d-iwten.